Ыарахан таһаҕас. Биир сылгыһыт олорбут. Кини көнньүүһүнэлээх эбит. Онно ат уонна өсүөл бааллара. Иккиэн төһө да кэккэлэһэ турдаллар уонна биир хаһаайыҥҥа үлэлээтэллэр, атын-атын аһы аһыыллара. Ат эбиэһи, оту сиирэ, өсүөл соломону уонна ууну. Хаһаайын ырыынакка барарыгар ыарахан таһаҕаһын өсүөлгэ тиэйэрэ, ат чэпчэки ындыылаах буолара. Кини атын харыстыыра, өсүөл туһунан санаан да көрбөтө. Бириэмэ ол курдук баран испитэ. Ат уруккутун курдук кыраһыабай уонна күүстээх этэ, өсүөл күн-түүн мөлтөөн, ыран испитэ. Биирдэ хаһаайыннара эмиэ ырыынакка бараары тэриммитэ. Атыгар буоларын курдук эмиэ чэпчэки таһаҕаһа тиэйбитэ, оттон өсүөлгэ саамай ыараханын. Кинилэр балачча айаннаабыттарын кэннэ өсүөл акка эппитэ: «Оо, тулуйар кыахпыттан аастым, атахпар нэһиилэ турабын. Көрдөһөбүн, мин сорох таһаҕаспын эн ыл, инньэ гымматаххына мин ырыынакка тиийэр кыаҕым суох». Ат улаатымсык этэ, кини уһун кулгаахтаах өсүөлгэ кыһаммата. Кини эппитэ: «Хаһаайыным эйиэхэ элбэх таһаҕаһы тиэйбитэ, тоҕо диэтэххэ өсүөллэр хара үлэни толороллор. Онно холоотоххо биһиги аттар үтүө өбүгэлэрдээх буолабыт». Өсүөл хомойбут хараҕынан ат диэки көрбүтэ уонна салгыы айаннаабыта. Ол гынан баран сотору тохтообута уонна эппитэ: «Оо, салгыы айанныыр кыаҕым суох, эн миэхэ көмөлөспөтөххүнэ икки да хардыыны сатаан оҥоруом суох, ырыынакка тиийии суохпун». Ат кини диэки хайыһан да көрбөтөҕө, эппитэ: «Кыһалын, сүрэҕэлдьээмэ тиийиэҕин». Ол гынан баран барыта хомолтолоохтук бүппүтэ. Өсүөл барахсан аҕыйах хаамыыны оҥорон баран өлөрдүү охтон түспүтэ. Хаһаайын сүүрэн кэлбитэ уонна эппитэ: «Оо, эрэйдээх, кини миэхэ уһуннук да үлэлээтэ, мин кинини аһары үлэлэппит эбиппин. Чугаһаа эрэ, диэбитэ кини акка, билигин аны таһаҕаһы эн соҕотоҕун таһаҕын. Кини өсүөл илдьэспит таһаҕаһын барытын акка ындыылаабыта. Оо, өсүөлгэ көмөлөспүтүм буоллар, дии санаабыта ат. Билигин мин да өр барбатым буолуо, икки көлө таһаҕаһын таһа сылдьан. Ол гынан баран ат хойутаан кэмсиммитэ уонна дьэ өйдөөбүтэ, атын киһиэхэ эн көмөлөспөтөххүнэ, эйиэхэ эмиэ ким да көмөлөһүө суоҕун.